Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Hala, sige. Alas 9:08 official Philippine Standard Time from Pag-asa. Kaya kita po diretso na sa programang Tingog kan Banwaan kasabay ang pagrespetar niya to sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia ian pagpagirumdom na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon mahal na amang Diyos permita dapat ipigpaenot sa gamos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention man niya to an sa tong amigo. Disdi pa kan mga panahon. Sabi baga kan mga senior citizens, disdi pa kan mga panahon. Ang dati niya tong pamayukan Oscar. Ngunyan yaon na siya sa Goldrich siya ang namamahala dyan. Yung Goldrich bagay yung tiyendahanin manlain-lain na car accessories. Sa diri iyan ni Madam Elaine Tan pag-iribataman sa PBN Broadcasting Network duman sa main office dati. Uya na yung may branch na sindadig di sa Legazpi. O si Pecos ang yaon dyan na overseer. Happy birthday Don Pecos Entia. Yan, Sir Pecos Entia. Happy birthday sa imo. Sagkod na kitang alas 10:30, mantang kamo dyan naghanda na kan panguntuhan. Nag-imitar na sabayan nindo kami, katuwang tadyan sa luwas ang news team, si Chief Jimmy, si kumpadreng Jimmy. Kumparing Al, asin kumparing Jomar, good morning dyan sa Indo sa First District. Nag-arantabay sinda dyan sa 106.9 WGB-FM, ang samuyang FM station dyan, nadanangog ang DCGB ngunyan. Good morning, lalo na sa Tabaco City. Diyan sa Tiwi. Igwadaan ning ibubugtak diyan na panibagong geothermal power plant. Ngunyan, ang sabi ka ni ba, tibaan lamang ngaya, mapabarato na ang kuryente. In our dreams. Isplikar tayan kunata, ha? In our dreams. Taod-taod. Siyempre katuwang taman, Joshua Bino. Asin si Jasmine Baloloy. Advance happy graduation sa Induha kay Jasmine. Buda so pag-iribata digdi pa si Mary Joy Jarezgo. Ano nga yung tabaginaw din do ako? Ano yung nakariribukan dyan sa internet, sa social media? Anong kariribukan ng Jerome and siya sa internet, yung sa bio, anong pinagpunan ka na, pardon my ignorance, talagang ignorant, ano ang pinunan ka na, sagkud su presidente kan Bicol University, nagpaluwas na ning official statement. So that's how an impact kan social media, ano? Pero dahil nangangahulugan na ang gabos dyan na nagpo-post sa social media, media practitioner. Kuan lang yan, sosyedad yan, ano? Yan. Pinag-question, sudakol na cum laude. Diyan nagpun. Pati baga si Gobernador Abogado Grex, igwaman na kung nahiling sa post niya, daday-da magpara kumbaga taoning attention sa nakuko ang kunyan, nakuko ang ondra, titulo sa pagtapos kan eskwela. Dahil ang tunay na laban, pagkatapos kang graduation, yung real life, ano? Yan. Yan pinag-question. Tapos, gari may nagdedebate na duman, Jerome, siya, may nagdedebate na sa social media, ining manungod sa pagkukwestiyonar kan dakol na mga nakakakuanaanin ondra, titulo, may nagdedebate na. Ang nadadangog ko duman, nahihiling ko na sabi, ang biyuda agaro na public school.
Niya dahil nasasabutan ng BIO is a state-owned and run educational institution. Nako naman, no. That's the power of social media, ha. Tandaan nindo, social media. Pero bako gabos na yaon diyan sa Facebook nangangahulugan na media practitioner na. So community sa naan, Jerome, na nagkaigwanin platform na nahihiling na kan bilog na kinakban. Kay tubaga, kitang mga reporter, minapasiring talaga diyan sa mga barangay ta. Pigahanap niya to so reaksyon, so kung anong nangyayari ngunyan, inilibar sa na iyan. Igwasan na ning audio buda video. Iyon na yan sa community, source mang girarayan ka news, pero dahil nangangahulugan ng mga yaon diyan sa social media is media practitioner. Yan. Igwa man dyan ng mga broadcast, pero ginamit lang din ang platform, yung internet media, yung social media. Ano po? O yan pala ng kontrobersiya no, sa BIO. Maringanit si Chief Tech Ramire kan nag-graduar ini summa cum laude na, magna cum laude pa. Gabos na titulo yaon sa iya. Si Chief Tech Ramir, ang sa kuyang kapartner ko niyan tabi, dyan sa radyo, sa AM Bad. Yan pong nagkakadarangog lindong boses sa radyo. Si Chief Tech Ramir, ang enkargado ka yan. Region-wide. Mantang sa Manibela, Henry Mata. Ang samuyang mata sa kalsada. Sa newsroom, ang walang kapaguran. Nako, maski turog ini pag-abot sa bareta. Igway nining master's degree, PhD, doctoral, gabos ng onrayaon na. Walang kapaguran, hindi sumusuko. News Director Mardela. Katuwang si Jen Matthew Baliran. Siyempre, babalik na, madali na si Angel. O si siya, yaon man dyan sa production, katabang si Jimos, tarabang tabag sinda, pati sa social media platform. Iyan ang news na nagkakabarasan nindo sa social media, sa internet. DCGB News Online. With Jerome Nico Martinez. Sa IT, siya man ang minaluwaskan sa muyang pandok. Boses, worldwide, netwide. Sabay na nadadangog, nahihiling sa DCGB News Online, Facebook, asin sa YouTube. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Sige, 15 minutos na luminapuas ang alas 9. Yan, tabi ha. Sports giraray mo na kita, Jerome. Sayang. Daita na daog su Georgia. Pero itong su laban ta sa Georgia is now a statement sa bilog na basketball community. Yan, sa bilog na kinaaban. That the Philippines now is starting to be a force to reckon with pag-abot sa basketball. Yan. Maybe kundi na-frustrate kita ta, dahil din naog sa Georgia, duman sa semis. Ta itong semis ko ta na, pag dinaog ta duman sa Georgia, makakalaw kita sa finals. Sisay ang malaban ko niyan sa finals. Brazil pa lang so kalaban ta bakong Georgia, so Georgia dinaog ta, Brazil so duman sa semi so dinaog kita. Sorry, may ignorance lipsas linguas. Dinaog ta so nadaog kita kang Brazil. Okay. So day kita nakalaog sa finals. Ta duman sa semis yung Brazil dinaog kita. Yan. Sisay ngunyan makakalaban kang Brazil. Endimar. Sisay makakalaban ngunyan kang Brazil. Malaban so Latvia versus Cameroon. Latvia. Sisay manggana duman sa dua, yun malaban sa Brazil. Waiting pa kita. Yan. Kung sisay manggana duman sa laban kan Latvia and Cameroon. Okay. So Brazil waiting na. Now, balikan ta su laban ta duman sa Brazil, sa mga basketball aficionado, siguro sa mga oras na ini diit ang kunyan ang igwang interes sa basketball, pero this is now a statement pa tabi halang ka so expectation ta na sana manggana kita duman sa laban ta sa Brazil sa semis pero na frustrate kita talaga
Kaya lang, let's see it on another perspective na ano. Kuha na yan. Ang apod kaan, Jerome, overstatement na. Yan. Gustong sabihon, kuha na yan. Igwa na kita nin impact sa international basketball community. You can just imagine na daog ta sa Georgia. Ang Georgia baga, pampira ito, number 6 ano? World's number 6, tama ba? World's number, i-review natin. Baka, kuan. So, nadaog ta. So, Georgia, world's number 6. Which, iyon na ito, so naging, kunyanta, naging liave, tanganing mamidbida na sa Pilipinas, nakalaog kita sa semis. Yan. So, nadaog taman sa world's number 23. Yan. And then, nakipaglabang kita sa world's number 12 talaga, toe-to-toe. Now, overachievement na ini. Gustong sabihon, dakulaon ng bagay na tabi. For more than 60 years, isipon niya to sa laog ning 60 taon, tuminatak na sa annals nin basketball history sa bilog na kinabana, dinaog kang Pilipinas ang saro sa matinding European basketball team. Yan. Sa matinding European basketball team, dinaog ta baga? Ano? Dinaog ta ito sa European basketball team. Yan, dalitaan ito su message di sandali mo na. Brazil yung kalaban natin sa semis eh. Sorry, Brazil yung kalaban natin, ano? O Brazil, tama, Brazil, yan. Bako, Georgia. Ngunyan, dinaog ta ito, kaya nakasemis kita. And pagkatapos, this achievement of ours, sabi kan sa tuyang mga nakakahuro dyan, nangangahulugan na irerespeto na kita kan bilog na kinaban pag-abot sa basketball. Magpuon mo niyan, an expectation po kan bilog na kinaban kan basketball, halangkaw ng maray, lalong-lalo na digdi sa lado kan Asya. Yan. Nagpupuon pa sa natabi kita. Pero igwa na ning respetong nako kita, ang Pilipinas, sa international basketball community. Yan. So, congratulations, tabi, sa Gilas, Pilipinas. You can just imagine kung dinaog ta sa Brazil, malaog kita sa finals. Then kung mangga na kita duman kunta na sa finals, malaw kita sa Olimpiada. Malaw kita sa Olimpiada. Nagpupuon na kita, igwa na kita nin impact, ano. In fact, yung ranking ngani niya to, ito so data, dahil ko na nakukuha. So ranking sa international community sa basketball, nag-plus 10 na kita. Gari nakalaog na kita sa top 10 nga ni ito eh. Top 10 o top 20. Tapos dinaog tang Georgia na number 6 sa European League sa bilog na basketball community, sa bilog na kinaaban I should say, na dinaog ta na sa ranking sa world basketball. Nakalaog yata kita na sa top 10 eh. Ano itong igwaning independent basketball ranking body na nag-ebalwar with this performance of Gilas Pilipinas sa Olympic qualifying tournament, uminitaas o ranking ta, dinaugta na sa Georgia, which is number 6 kay ito. Tanaging minus 10 sinda sa quotient. Kita naging plus 10. Kaya yun na po, nagpupo nang makabalik kita sa annals of basketball history. You can just imagine, 60 years kitang nagbilang bago kita nakadaog na naman sa sarong European Basketball League team na makusog. Number 6 pa at that. Aram ta naman sa ang Euroleague. Ang Euroleague, halos NBA na sa pareho. At par na nga yan sa NBA dahil lang ugaring tabi, mga basketball fans, mga listeners niya to. Dahil lang natatawa ng hype, tas nakatudan pa yung NBA.
yaon sa ESPN, NBA TV, so mga teams dyan busa nagkakarawat, sara LeBron James, sara Porzingis, sara Jokic, sara Doncic, yaon dyan tabi, and everything else, sara Stephen Curry, iyan so nakatudan tang perming nahiling sa TV, buda na ibabareta. Pero seldom we know, igwaning Euroleague, na ang kalidad kan kawat sa basketball, kapareho na kan NBA. In fact, ang NBA nga ni, nag-scout na yung mga teams kan NBA, nag-scout na kan sa indang players, tanganing ma-beef up an sa indang standing sa Euroleague. Ngunyan, dinaog ta so number 6, coming from Euroleague, Georgia. Kaya so ranking ta, nalingawan ko lang paano sa International Independent Basketball Body na nagpaluwas ka news ka nakaaging Sabadong bagi ko ininahiling. Number 10 na ang Pilipinas. Yan. Kaya lang uni po, i-connectar ta ining bareta. No? So congratulations sa Gilas Pilipinas. I-connectar ta ining bareta. Yung kunyan, yung Food and Nutrition Research Institute, yung FNRI, pati gayud yung National Nutrition Council, yung NNC, siguro ito. Kanakaaging sima naman, may bareta na nagluwas na nagre-research sinda so NNC, National Nutrition Council, tapos yung Food, Nutrition and Research Institute yata yon. Nagre-research sinda kung igwa man ang gading relevance na kaya na kitang harababa na mga Pinoy ta kulang kita sa nutrisyon. Kinonektar ko ini sa basketball buda sa ibang nakadangog ka news. Tama nga ano, pag-adalan, baka nga por dahil sa nutrisyon, talagang baransot kita harababa. Pero sabi kan iba, genetically, sa haloy ng panahon, napatunayan na kitang mga Pinoy, hababa talagang height. Kaya, ano nga yung relate kan sa basketball? Opo, hilingon nindo. Sa basketball, anong mga Filipino sounding name an halangkaw ang height sa naman, sa PBA ngunyan, budaso nakasabay sa Gilas. Si Fajardo Bagatabi, Filipino sounding name talaga. Tapos si Kai Soto, na mga 7-footer yan, more or less. The rest na mga haralangka, daina tabi. We need to import mga players na haralangkaw. Nata, because genetically, hababa talaga kitang mga Pinoy. Now, ngunya, nagre-research, tibaan nga sa nutrisyon. Now, anong relate sa basketball? Ang basketball baga is game of the giants. Yan. Kaya sabi digdiso, itong supig didiskuter ta kasubago sa early part na nakakakuha na kita ng respeto sa basketball. Yan, that is if kung masustinira niya to ining style of coaching and programa kang SBP buda ining si Coach Tim Cone maghaloy diyan sa kunyan sa Gilas team plus kung igwa kitang ma-scout digdi sa Pilipinas na mga haralangkaw na pure Pinoy bako ang basketball is the game of the giants. Ang nature ba kan basketball may ring na almost 10 feet ang sisay man na makapasyot yan ng dakol iyon ang gana. Now, so igwa ng dating height, halangkaw, matibay ang hero, matibay magpasyot, yan, iyon ang gana. Nya kung kulang kita tabi sa height, o paano yan? Talagang permi kitang dehado. O, kaya, iyo tabian ha, enot niya tong oristorya ko ta na, ako ta na. Iyan na tema niya to ngunyan sa programa. Congratulations duman sa Gilas. Although kan Sabado pa ini, medyo bako na nga ning medyo kung nibahaw na. Pero paano Domingo ba kinagahan? Dahil kitang programa. Ngunyan na, tukarta sa naman. Pero in a manner na medyo maging interesante pa man. Di ano po. Yan. Congratulations sa Gilas Pilipinas. Dinaog lang kita ogaring kang Brazil sa kunyan sa semis. Sayang kung nanggana kita duman eh. Pero ining paglaban niya to sa semis is now a statement sa bilog na international boxing o kaya international basketball community. Ito si Kai Soto eh. We go into the game dahil lang paano talaga nakakawat si Kai Soto. Tana injure baga siya kan laban ta ito sa Georgia. Ano tabi?
gun mong pusakan ka kanso na tinamaabid na kung baga siya baga rin na balon-bunan hindi kulaon na so taga Georgia ito no so pagturo nila bagsak si Kai Soto bagsak man so taga Georgia sa ibabaw ni Kai Soto sus Mario Joseph niya ko nako igihiling ko ito baka niya ako nabarayan kigusok si Kai Soto o di day siya nakakawat duman kulang kita sa height talaga duman kita nadali. Well, in a way, it's now an overstatement, ha? Go ahead. Most improved team ang Philippines. Yun ang sinasabi ko, Endimar. Oh. Oho, di ba? Dahil sa dinawag niya sa Latvia, Oho. suminakat sa number 10. Nyan! Oh, nyan! Dinawag ninja sa Dominican Republic na number 11. Yes. Saka Italy na number 12. Iyan. At in Mexico na number 13. Iyan ang sinasabi ko. And yung Georgia Endimar, bumida ba From ning niya? todo? From number 16 spot, Bumida ba sa Georgia ning todo? buwi na ba? Oh, so Pilipinas number 10 na. Yan, tama. Yan, sa bilog na kinaba, nakakuha na kita sa top 10. Nakaukit na kita. And sabi nga ni Baga Endimar, we are now starting to roll our sleeves. Our Roger, sleeves. imagine from 37, Yes. nag-16, Oho. nag-37, nag-22, tapos nag-16, ngunya na sa number 10. Iyan ang sinasabi ko. We are now inching. Bako nga ni inching, we are leaping. Thank you so much, Endimar. We are leaping leaps and bounds. Number 10 na kita sa world ranking. The best na. The best na. We are now in the annals of basketball history. So, ini na diretso. Sana makakuha pa kita nin mga Pinoy, makadevelop pa na igwaning height talaga. Because ang laban mo niyan sa basketball, iba na. Kaito baga, Jerome, ang basketball, ang nagdarang tiyempo kan basketball, yung mga guard, baba, madribble pa, maliksi. Ngunyan, iba na. Pati ang mga haralangkaw, mga 7-footer, natitrain na sinda in such a manner na pwede na sinda magdara ng bola from court to court. Mga ball handlers na. Yan, so sana makadevelop kita kaan tao yan. Sayang ang ranking na ini kung dahi ta masustiniran. Imay na ron ta pa ha, ining inagihan kan Pilipinas na Olympic qualifying tournament, mas dipisil ini. Kaysa duman sa, kung nanggana kita sa FIBA baga, Jerome narom duman, so FIBA, kung kita so nag-champion duman, so kawat sa Pilipinas baga digdi pinaghost, ito automatic, so nag-champion duman, automatic, makakalaog sa Olympiada. So inagihan kan Pilipinas, mas dipisil. Taan nakalaban so mga matitindi. You can just imagine, inabot tayong semis. Tapos ito, for dahil duman sa pinaglatag na record ni Endimar, from kung anong ranking, 30s, 16, ngunya number 10, yan, saka, so dakulaon na bagay na po yan. Tabi nakakabalik-balikan sa tuyang, interest sa basketball. Tibaad lamang makakuha na kita, makasungkit na kita sa maabot na panahon. Bako sa langkaw nakabase ang basketball. Kay puan maliksi, budadakula, lawas pati resistensya. Makusog maray, naaga po, Ovel kan victory. Opo, tama ka dyan. Pero sabi ko, tabi Ovel, with all due respect, sabi ko, pag kunyan, pag igwa kaning height, pag ang sa imong team, gulpian halangkaw, bentahin ang dakula because basketball is the game of the giants. And ngunyan, ang science ngunyan kan basketball, advance ng maray, maski ang mga haralangkaw, nagdadara na ning bola, mga ball handlers na. Kaya ito, suliksi talagang kaipuhanan, liksi, ang mga point guards ta, yung nagdadara ning bola, harababa lang yung mga maliksihon. Ngunyan, pati haralangkaw, mga maliksihon na. Yan na. So, congratulations, Gilas, Pilipinas. Yaon mo naman si Coach Reyes. Ayaw siya naman. Cheerleader siya. Si Coach Reyes. Di ba? Si Japet na Aguilar. Maski retire na siya sa kumbaga sa Gilas, Pilipinas, inapod girar siya. In fact, si Japet na Aguilar yung team captain. Di ba? Yan. Sige. Good job, Gilas, Pilipinas. Oras Pilipinas, 9:32. An oras hatod sa Indokang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Blemex for kids. Mommies,
Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy, ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy, ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan.
Ako lang napatunayan sa tuyang namatian. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P na si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P na si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P na si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P na si Jessup Salceda. Ya si Jessup Salceda. Ya si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex.
Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daig diyang makakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital. Pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba. May malbayis, Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Oh, ngunyan tabi palan Endimar ma-increase naman sa next week. At sa aga so kunyan so crude e gasolina sentimos ang ilalangkaw because of the inventory naman nagdagdag ng inventaryo yung Estados Unidos de America. Tabi yan ang pinakarason nagdagdag ng inventory gustong sabihon so sa indang pag-stocks yung US pag minahiro baga ang darakulaon na nasyones kan supply nin petrolyo ang bilog na kinaaban apektado. Yan kaya we brace for more na naman na increase sa petroleum product prices. May mga istorya na kita sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino 14 bago mag-abot ang alas 10 sa mga nagluluto dyan. Madali na naman bagatabi ang udto. Palarong? O natata palarong Bicol ka. Nangangarap ka pag ang palaro. Joshua, good morning. Anong nangyayari dyan? Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga parantabay. Balikan ta ining medyo makaulok pero seryosong concern na iriwal online kan nagkakaperang persona about sa Bicol University. Kung saan tabi Sir Pio nakaabot naman ang iskaramusang ini sa opisina ni Bio President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres asin nagpalawas naman nga na kan sa indang official statement kung saan parte kan statement na ini sigun sa kay Nebres rest assured nga na ining administrasyon iti-treat ining matter na ini with utmost concern, urgency and discretion and will pursue decisive action in accordance with the law.
nagpuon kaya ini Serpio kan pasurungay online. Medyo concerned digdi. Bako sa na mga simpleng netizen ang nagpasuhay kundi mga pawang profesional. Ang istorya tabi Serpio nagpuon sa post nin certain ave kung saan sigun nga ni sa iya ang Bicol University ngaya garo na ngaya public school. Nag-comment Serpio ining certain Jed na kumbaga minapabor siya duman sa post ni certain ave and medyo kontra sa administrasyon kan Bicol University. Nag-comment man ining certain Evelyn na kumbaga iyo man ang nagluluwas yung taga pagtanggol kan Bio, taga depensa, taga kontra duman sa post o comments ni Mr. Jed. Oho. Sagkod sa nagrarom Serpio ang nabilog na tensyon hanggang sa nag-abot sa punto na question ni certain Evelyn kung nata ngayata kumbaga tatabuga ni certain Jed ang Bio na ikabaga ngaya member kan BOR. Ang BOR Serpio ibig sabihin Board of Regents. Di in-expose itong certain Jed ni Evelyn. Na member ka ba ngaya kan BOR? Pero itong sa account na ito ni Jed, talagang aram kan tao na siya si Jed na member kan BOR? Day siguro aram kan ka, boss. Day aram kan ka daklan. Tapos, pico-questioner ka ito ng certain Jed. So, ito nga ning mga kadakol na igoning laude-laude. Buda, gari, something about pa Serpio sa promotion. Sa promotion. Ang mga profesor. Ngunyan, puminite ining si Evelyn, para ribok dyan, member ka ba ng Board of Regents? Nata nga today mo nga erase nga sa Indo lang. Duma na nagpoon. Ini nga yung style nga yung figure-out nga ang Bio. Na taga-Bio ka man baga nga dati. Di sagkod sa nagpalitan na Serpio ni na comment. Duman sa social media. Sa comment section kening post ni certain Ave. Ngunyan, saro pa sa naging comment kening certain Evelyn. Screenshots ini Serpio kan mga comments. Para tabuga ngaya ang Bio, ang agom nasa Bio, pati ngaya ika, member kan Board of Regents. Dapat kung may personal ngayang issue sa mga taga-Bio, kasuhan ngaya or erase sa board para masolusyonan. Duman na kuminaraba ng todo. Sundo na yun na nag-post na, yan na pigabareta mo, so naon ang bitan tama ng kasubagno, nag-post na nga ni si Presidente Baby Boy. Correct. Ngunyan. Maimbestigar na kaan. Ngunyan. May ginamit na term. Pinagkakayos mo katuon Bio sa social media, si Mrs. mo palang niya, maestra. Sabi ni Mrs. Evelyn, in UWAS, the term kayos is as long term, ibig sabihin, to harm. Kung yan nagka-question na tabi Serpio, nagkadaramayan na nin mga aragom-agom. Sagkod sa medyo rumerarom pa ang tensyon, medyo iba na sa mga gamit na mga panaramon, mapa-impyerno ka man lugod, pig-mention ining certain Evelyn ni Mr. Jed. Sabi nga, tagbalos man sa saro, ika nga ya sa langit. Amo nga ya, sa impyerno talaga nga ya ako, pero isasabay ta ka. Nag-reply naman sa saro, sa langit nga ya ako, lutaban ta ka sa impyerno. Kaya medyo nagrarom Serpio ang pasinimbagan sundo sa nagka-aragyata na ng debate na pinig-schedule nga ni ngaya, Sabado ngaya, Hulyo 6, alas 2 ang hapon. Pero dahil manalabos. Pero ining Jed na ini na pinpoint na yun talagang sungaran? Anong kumpleto ngaran kaan? Jed Bilyen. Tapos miyembro talaga siya kan BOR?
Ang impormasyon, Sir Pio, siya ang private sector representative. Sa Board of Regents. Oo. Yan. Ngunyan, in-expose siya ni itong supposed man ni Ave. Itong post ni Ave, ang biyo nga gari public school, ang naka-expose sa iya, ining certain Evelyn. Yan. Evelyn. Na sabi, saro man na profesora. Yan. Now, ang leksyon dyan, sa leksyon dyan, that's how, sabi na nga ni, unforgiving ang Facebook, ang social media. Difícil magpasuway online. Yun na yan. It goes out of bounds na. Sagkod so, kasubago na istoreta baga na sagkod si Presidente Baby Boy, nagpaluwas na ng official statement. Correct. Yan. Tanada-drag na so Bicol University. Yun na. But madali yun, inisirpi yung Luminaco. Gulpi ang nag-share, gulpi ang naglulawasan ng mga screenshot na post giraray. Kasi maka-isirpi yun, deleted na. Nagka-screenshot na katiba. Ang sabi kan mga Gen Z, bio online bardagulan. Yan. Kaya nakaabot sa karaman kan presidente kan universidad. So nasa last paragraph kan statement, official statement, dahil ngayon inda papabayaan na ining mga pag-attacking inisirpiyo makadanyar sa progreso kan universidad and parte kan statement iyon sigun sa inda kumbaga iilingon pag-aadalan ining nangyaring ini, and siyempre may ipapalawas naman na aksyon sabi digdi in accordance with the law. Aram mo, sa totoo lang, day pa man piga akusaran yung administrasyon kan biyo. Nagbubumbahan lang, nagbabardagulan ining mga yaon dyan na nagpopost kan sa indang mga opiniones. Correct. Oo, day mabaga na nami-mentionar sana subiyo, pero day piga akusaran kung ano pa man na bagay. Kumbaga dahil pa man kidoon na maray. Dahil pa man kidoon ni maray. Yan. Kung difícil maging mainit sa social media, madali minakaraba. Kunyan, very unforgiving. Very unforgiving. Masala ka dyan, rimatika. Yun na. Kaso, banggi bagagayo din luminahiling ko na nabasa ko na statement na mismo kang presidente. Kaso hapon, Sir Peso statement. Pagki Domingo, nagpalawas ng official statement. Sige. Okay, tabi Sir Pios. O di debate, ano debate, malalawos? Dapat sa schedule kan Sabado. Day man baga. Hapon. Day man nangyari day man da nag-abot sa saro. Si Saiso day nag-abot? Si Sir Jed. So, si Saisa na nag-aparecer? So, bae, Ma'am Evelyn. Nagduman man agad, may pictures na yaon ako ngayon digde. Ang nag-post Sir Pio, si Mr. Howard Tuwangke. Iyon iso gari pick agyat na ika nga ang maging moderator. Gari kang Sabado, tapik arabangan kan mga netizen. So, debate nga dahil nga malawos, dahil man niya nag-aparecer sa challenger. In default. Winner in default nga si Madam Evelyn. Ay, nakabaya ka mo. Ay, sige. Okay, Tony Sir Pio. So, iyan ang naging init, tensyon sa Bio Joshua DCGB. Diyos Robino cum laude. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ang Facebook is very unforgiving na site yan tabi kung mapasinala ka mo dyan. Si Compadreng Al and then si Pading Jomar Chief Tech Ramir, siguro pag alas 10 taalanganin ba? Ano sa hiling mo? Ilaw tadala si Pading Al, saro na sana Pading Jomar, i-off mo nan sa imong na pagka-connectar ta mapuputol yan. Si Pading Al muna, inabot kita kan oras ha. Saro pang report, Compadreng Al, marhay na Al daw, what's happening man? Yes, pwede maingat na maray ngunyan ang mga board members na identified sa minority kan sa indang mga pigpapasar na resolusyon, lalo na kung may relasyon sa kung
function man o trabaho ni Gobernador Attorney Grex Lagman. Siring kay Board Member Jasim Palmiano bilang Chairman kan Committee on Agriculture, may pigbubusol ko na resolusyon na ma-autorizar kay Gobernador Lagman na pumirma ni Memorandum of Agreement entry kan Department of Agriculture, TESDA, as in ipapang concerned government agency para sa plano ko ng farm school o extension kan farm school dyan sa Monte Village sa Kamalig. Duman somewhere in 3rd District nan sabi, iguan naman ki building na preparado kay puwan sa nang i-activate kung ini magin extension kan sarong farm school digdi sa Albay. Alagad, nag-ansyas pa sana si Board Member Palmiano kan resolusyon na ni kan may naging Martes, may mga nag-react na tulos na board members na identified man sa majority. Kaya nakabali siya tulo si Board Member Palmiano, nagari wrong timing. Ang sa iyang resolusyon, hinugot giraray pa rin. Binawi giraray, pinadeferred na sana para adalan ngo na maray. At sa iyang resolusyon, na baka gisahon man sana ni mga kaputan kan mga board members na identified sa majority. Gustong sabihon dahil na basta-basta nakakalusot, no matter how important, logical, and laudable, iyan na mga ipigbabalo kan nasa minoriya. Correct. Parang arog na kaya ang interpretasyon tabi pa kan iba na experience na yan kan mga inot na issues. Iyan nga ni bagaso, pira na ngunyan, ang pendyente na dahil nakukonfirmar, nakukonkor kan sanggunian, yung appointment bilang department head. So, inot kayo sa assessor. Oho. Ganyan, so latest baga, nakasalang pa ni pa Oho. Ining pigbubusol man, actually si board member attorney Sina Marion Robia de la Cruz, iyo ang proponent man para sa konfirmasyon ni Divine Banyares. Binabente. Para maging full-fledged na provincial administrator. Alagad, kan Martes, pagkatapos na nag-aparecer si Madam Divine, sampang ka ng membros ng sanggunian sa pagpahayag ka sa iyang mga credentials, although dahil pa man ki mga sufficienteng dokumento representa, kung mga verbal pa sana, kaya pigmawot man ni Board Member Attorney Sinan Robia de la Cruz na i-deferred na muna ang pagbusol man para sa konfirmasyon ni Madam Divine. Tanganing kumpletos ang sa indang kunyan, ang sa indang bala. So dahil nang mahiling na nudi susanggunian. Dahil mahiling na nudi. Sa pigalat pa, sabi ni Madam ni Board Member Robia, tungo na sa mga importante pang dokumentos para kumbaga luto na ipipresentar giraray sa sanggunian panalawigan. Nya day sa makasiguro kaan, taan naghahanap, day ba ganing nahilig na tama kung ang paghahanap, diferensya. Inang rumdo mo ni attorney, day nahilig na tama kung ang paghahanap, diferensya. Batan diferensya baga, madali na napo na de. Sinabi mo pang walang niya ka. Loko-loko. May mga tao pati anap talaga diferensya. Dahil nahilig so karahayan, so tama, nahilig so diferensya. Iyon na gayon ang nangyayari ng isang gunian, ha? Kaya masiguro na so minority. Kaya kung minsan si Board Member Rolly Rosal, si Board Member Vince Baltasar, pinakiri-kiri na sana. Ngunyan, ini man na si Board Member Rolly, buda si Board Member Vince, na-experience na nila ngunyan, so na-experience makito kang minoriya. Silunan palalawigan. Sige. Anyway, abangan na naman yan pa tayo yan ang mga nakasalang panigding mga kontrobersiya. Lalo na sa aga na naman sa tindang regular na sesyon. Magayon, sige.
Yan paramihan pa niyan, updating this, Capitol, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al, mabareta man mo na si siya asin mga komersyal si Chief Tech Ramir. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Looy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sakit ng ulo dahil sa gutom? Don't worry. Pwede ang Biogesic kahit walang laman ng tiyan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na poong bata ito, sinda kita ika-ako biko, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa, i-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulugkon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman ta, serbisyo ko, ito ang totoo.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Magamit nin artificial intelligence o AI ang Philippine National Police sa computerization kan proseso kan pag-renew kan license to own and possess firearms o LTOPF. Inian ipinahayag ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil matapos mag-atindir sa 2nd Philippine National Police Press Corps Shoot Fest sa Quezon City Police District Shooting Range sa Camp Karingal, Sikatuna Village, Quezon City. Sigun kay Marbil, ang paggamit nin AI sa accounting kan mga firearms, iyo para mahiling tulos kung may duplication sa record kan mga nai-transfer na badil. Sa paagi kaini, mas mapaparikas ang full computerization kan sistema sa pag-renew kan LTOPF para maging mas kumbinyente sa mga gun owners. Sa paagi kaini, daina kinakaipuhan na personal na magpasiring sa Kampo Krame ang mga gun owners para sa renewal kan sa indang LTOPF o License to Own and Possess Firearms. Yan ang pang-alas 10 na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SEGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang
adlaw na ini, magkakaigwa mo na nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang tighahalat nindo? Palista na sa Indong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition nagigibuhon sa SM Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you. PS, makipaghilingan sa Indong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Isa sa muya, parting Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padaba ka, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang angat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron pa ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Nag-abot man so nagkaperang messages manungod duman sa tema niya to duwa sa basketball buda so sa BU. O Doc Chris Gianan, good morning tabi isay mo Doc Chris, ang pinaka the best man na internal medicine specialist na ini ni Dr. Chris. Mga diabetes na yan, mga sugar, ano, cholesterol, mga hilang. Doc Chris Gianan is the name. Daddy's Angels. Yan. O dyan sa may Aleco. Doc Chris, good morning tabi isay mo. Sabi ni Doc Chris Gianan, digdi sa iya man na Viber message. Good morning Sir Pio. Pati cum laude sa bio ginawang issue. Paano kung deserving naman talaga yung student? Madali ba ngayon mag-research at mas maganda ang learning instruments ngayon compared before? Mahigos ka sana. Tama ka tabi diyan ano? Doc Chris, salamat tabi Doc Chris. Mabuhay ka mo diyan. And ito pa good morning Sir Pio. Amo na yan sa mga professional pero not acting like a professional. Tig parang risyan sa nasan mga netizens. Diyos ko, di na nagkasurupog. Ha ha ha. Sabi ni 0680. Yan. O saro pa dumampalan sa kunyan sa basketball naman ano, Endimar, nakasabay si Justin Brownlee, All-Star, FIBA All-Star 5. Oh, yun nahiling ko ito. Justin Brownlee kasabay sa All-Stars. Ugon mo ano. Latvia, Richards Lomas. Cameroon, Jeremiah Hill. Philippines, Justin Brownlee. Brazil, Leo Mendel. And Brazil, Bruno Caboclo. Ugon mo an. Sige. Mga reaksyon man ando sa tema niya to. Primero kaso bago sa pag-entrada kang programa. Ngunyan, sa report na kita. Thanks for waiting, kumpadreng Jomar. Good morning, what's happening dyan? Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, formal nang ipinag-introducir ni Mayor Crisel Lagman sa publiko ang bagong officer in charge, Chief of Police
kan tabako matapos ang sobra sa sarong simanang paninirbihan kay ni sana sabit ng syudad. Sa pahayag kan alkalde pagkatapos kan flag raising ceremony Kasubago, sayang inintrodusir si Police Lieutenant Colonel George Meneses III sa mga empleyado asin sa iba pang nagaratindir kang flag raising ceremony bilang iyon na bagong chief of police kan tabako. Sinabi ni Mayor Luistro sa iyang pahayag sa pag-introdusir kay Meneses na ining si Meneses sarong computer engineer na interview ta ba kasi siya padingpiyo kan Lunes. Computer engineer pala ini si COP. Aba, talaga. Sige, sige. Na may masteral in criminology. 24 oras na o 24 taon na nagserbi sa Philippine National Police. Na mga lugar na nadestinuhan, namundag siya sa Pasig, pero nadestino sa Davao, sa Pampanga, Tacloban, Mimaropa, sa Calabarzon, sa NCRP o Manila, particularmente dumambaga pa din sa sinabi niya sa Tuyos interview na sa Moriones Tondo siya. Siyang head kang station sa Moriones Tondo. Matapos na introducer ka ng alkalde, nagsakat naman digdi sa entablado si Lieutenant Colonel Meneses, asin nagsabi na nauugma siya na maging parte kan sa iyang karir ang Tabaco City, asin nanugaman siya na maserbinin maray sa syudad. Yan. Na tinuturiang City of True Love. Napakaswerte ko po at ang tabako ay magiging parte ng aking karir, aking police service, sa aking pamumuno, upang ang aming hinihilan sa lahat ng oras upang makapagbigay serbisyo at upang higitang makalapit ang ating mga pulis sa komunidad. At patuloy sa pag-ugnayan upang tiyakin ang kaligtasan, kapayapaan at kaayusan ng publiko. Ang kooperasyon at suporta ng mamamayan ay mahalaga upang maisakatuparan ang layunin na sa bagong Pilipinas ang gusto at ligtas po kayo. Mientras tanto, nagtutubod man si Mayor Crisel Lagman na magagampanang kainin ni Meneses nin tultol asin dedikado ang sa iyang trabaho di sa tabako. Adaiman nin kabanga sa atensyon ini, hulita single si Sir, dai pa man na pamilya. Yan, yun. Yan pa rin dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat pa din Jomar sa dagdag na istorya. Follow up halik dyan sa Tabaco City. Ayun. Sige tabi ha. So bagong chief of police dyan, enkargadong chief of police kan Tabaco. Yan. O sandali, ano ba yun na sa bio, tabi na mga ay kunya na ining sa kuyang cellphone lobat na hirakman tabi aday balim patapos naman ang programa ta makakarga na kita yan di diretso na kita kan sa tuya pang mga pag-uro-istorya digdi sa Tingog kan Banwaan. Igwad ang ibubugtak na panibago naman na geothermal plant dyan sa Tiwi. Okay? Di nagkaburuhayan na naman kita nin buot ay salamat ngaya tibaad magbaba na ang singil sa kuryente. Taigwan na ngaya kita nin panibagong planta. Punaso na nindo iyan. Taan kuryenteng si sup-sup digdi sa to, yan na geothermal na
iyuan pigagamit tanganing makapag-generate nin kuryente sa mga turbina kan mga kumpanyang an. Iyo bagan suminataon nin puwersa sa turbina tanganing umandar sa mga makina na mag-generate nin kuryente. Yan na geothermal power. Hali digdi sa to. Ang kuryente baga Chief Tech Ramir na sisurop digdi sa to. Yan na power naan. Bako man kuryenteng ana na generate digdi sa to. Manan sa to pigdi-distribute nin direkta. Di daraan duman sa mga nasa wholesale electricity spot market industry. So mga nagpo-produce ning kuryente, dadarahon ngo na anduman na kuryente because of IPIRA law, this pisa to digdi ibababa, mahalo na. Garaw man sanaan, nakakuanin burabod nin tubig duman sa solar niya to, pero dahil kita nanggad nakakadut-dut kan tubig naan, tadi dara pa duman sa ibong sa kataning na harong nindo, tas so kataning na harong nindo, ito ang nagpoproseso kaan, this is ibubilta sa imo, so tubig na hali sa imo, mahal na. Iyo man mangyari kaan ngunyan dyan sa mga geothermal naan. Ngunyan, inda ko kung siyempre makakadagdag iyan sa assurance na iga kita nin maray na sustenidong supply nin kuryente. Yan, available. Pero the problem is, kumusta sa serbisyo? Yatabian ha. Yan na. Iga na dabaga paano ning mabugtak naman dyan ning geothermal plant sa Tiwi. Mayaman kita paano sa resources. Yan na geothermal power na iyon nagtataonin enerhiya nga ning makaproducer ning kuryente ang mga makinang mga turbina, mga ekipahes dyan. Kundi paghuna paano nindo pag igwan ng kuryente dyan, pwede nang ipabakal direkta sa Aleco. Maduman ngunan sa Manila o sa kung sa ina lugar na yaon duman so independent power producers na pigbabakal niya to ang kuryente sa wholesale electricity spot market na mahal. Minababa, minataas, minababa. Trading nga yan garuan so stock exchange. Yan, mataas, mababa, mataas, mababa. Depende po yan sa demand, sa supply, sa gabos. Kaya arog ang kaan. So, in your dreams, punasan na nindo iyan na badla mga magbarato ng kuryente. Taiguan na kita nin panibagong geothermal. Bikan diba? Pwede na Chief Tech Ramir, hilinga daw tabi dyan sa imong orasan. Tanganing buwelo na ang sa tuya dyan ng mga komersyal pa. Makapoon man tulos si News Direct Mar. Salamat kan sa ido pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Masunod tulos News Director Mar Dela day maghali. Ako man po si Pio Fernandez.